Кёкен телеканалны багъалы къараучулары, сизни бла бюгюн мен, Сылпагъарланы Мариям. Биз бюгюн Байрамкъулланы Анзор бла бирге джангы проект башлайбыз. Бу проектни аты «Хар ким юйде сагъат». «Хар ким юйде сагъат» деген проектибизни биринчи бериуюне бюгюн Борлакъланы Фатиманы юйюне келиб турабыз да. Борлакъланы Фатиманы уллу джашы да, къызы да бардыла, ала бла къалмай, джанындан бек сюйген къайын анасы да барды. Къайын ана демей, кесине «мени джанымдан сюйген аначыгъым, экинчи аначыгъым» деб алай сёлешеди къайын анасына Борлакъланы Фатима. Фатима, сау бол бюгюн бизни бери бу джарыкъ юйюнге чакъыргъанынга. Хош келигиз, багъалы къонакъла. Къонакъла, къонакъла. Асият, келигиз, биринчи сизге сёз бир берейик. Биз биринчи неден башлайбыз, билемисиз, бу бериуню? Гитче заманындан. Фатимагъа айтыб тургъанма, Фатима, гитче заманынгдан бизге картларынгы зат деб. Сиз гитче заманын билликмисиз? Къалай танышхан эдигиз биринчи Фатима бла? Фатима къачандан бери болгъан къызыгъыз? Аны бир хапарын айтыгъыз бизге. Фатиманы къызы танышханым мени кёб историяды, къызым. Кёреме деб да бир-эки кере баргъанма, кёлюме унамагъан. Аллахны буйругъу табдырды, Аллахны джазыуу, буйругъу. Антым бар эди, кеслери джангызым болгъанлыкъгъа, ол да керти дуниягъа кетгенди, Аллах аны да тынгылы джерде джатдырсын. Аллах джандет. Джашлыкъ да этеди, къызлыкъ да этеди. Кёлюгюз кюлмесин, алай айталлыкъ. Кёлюгюз кюлмесин. Аллахчы, разы болугъуз, аллай затла соруб. Атам да буду, джашым да буду, анам да буду, барыны орнуна да буду. Эки джашым барды, шукур Аллахха, бирине 18 джыл болады, бирине 17 джыл болады. Бир ариу къызым да барды. Аллах насыб этсин барын да, сизни да, аны да, Аллах барыны да, ма бу джангы джылда тилеме, я Аллах, мени тилегим кёб кере къабыл болады. Амин Аллах, амин Аллах, амин Аллах. Аллах сизге да, экинге да иги джазыу джазсын. Джангы джылда огъурлу да келсин, чырмаусуз джыл болсун. Аман затларыбыз бары артыбызда къалсын да, джангы джылда хар небиз да джангырыб, Аллах тынгылы джашау буюрсун. Аллах, самый бек тилерим, Аллах буюргъанны кёре барыбыз, къралгъа Аллах тынгы берсин. Фатима, гитчелигинги юсюнден бизге былай бир джарыкъ, таукел, былай бир хапарчыкъ айт. Гитчелигинги юсюнден кесинги. Не, ол бир джол сеннге соргъанымда алай айтхан эдинг, Фатима, иги джаны бла да айталлыкъма гитчелигими юсюнден, аман джаны бла да айталлыкъма деб неме этген эдинг. Ма алайын черт да, джангыдан бир айт шо. Иги джаны бла десем, атасы сау, анасы сау, беш эгечим, беш киеуюм, киеуюм деб сразу андан айтама, что меннге 3 джыл болгъанда кетген первый эгечим. Меннге 16 джыл болгъанда кетген тюз уллум. И сора уже гитчелигимди ол мени. Фактически, гитчеликден уже киеу да барды, неме да барды, джангыз келин кёрмегенбиз. Сора былай вообще человечествону сюйген адамма мен, келинни да, киеуню да, барын да, неме, иги джаны бла деб аны айтханым, полноценный, здоровый, бири-бири арасында кирсиз сюймеклиги болгъан аллай семьяда ёсгенме. Иги джаны бла деб аны айтайым. А сиз... Аман джанын чертчи, аман джанын билирим келиб, мен бери сагъыш этиб тургъанма. Кече джукъламай. Аман джаны деб, садикге джюрюгенмисиз дегенде, садик бир узакъ, элден бир узакъ, былай эл къыйырда, былай къарасанг, къарамынгдан тоймазса, таула, бютеу ариулукъ, табигъат, былай элни башындан къараб, бир да ариу джерде джашайды. Но узакъ, сора... Терезе ариу эл. Терезе ариу эл, хо. Особенно кече городха къарагъанча къараб къалады, былай неме, светле да джаныб. Сора не садикге бармагъанма, не алайда мени тенгли, эгечден туугъан, къарнашдан туугъан мени тенгли вообще джокъ эди. Сора... Сен тенгли сабий болмагъан. Сабий болмай эди да, ойнаргъа адам табылмай эди да. Тёрт адам бар элле мени тенглерим. Алайда Чапа бла Солтан деб бир къарт киши бла бир къарт къатын, и атамы анасы бла атасы, Хамзат бла Келимат бар элле. Сора барсам, аланы юйлерин джыйгъан оюнум ол эди. Бардым, шкафны ичин бери тазалаб, аны ичине сюртюб, анга джангы къагъытла джайыб, гырджынны къуру агъачыны юсюне салмазча, аллай затланы, затны этиб, Чапалагъа барсам да, алагъа да алай этиб. Сора мени уа бек гитчечикле кесими къоюб кетселе, Чапа мен, неме, Солтан деген кишичик, джандетли болсунла, ала барысы да ауушханла, я Аллах. Ол меннге алай айта эди, неме, джылай тургъанлайыма келсе, просто так сабий таууш этиб, «А» деб, былай къычырыб, джылагъан таууш болмайын, «Ла иляха илляллах» деб, алай джылай эдинг, дейди. Сора къойнуна алыб, хо, мени къойнуна алыб, башымы тобукъларына салдырыб, ол къарт киши, ма аллай асыулу киши, бизге юйге адам къайтхынчы, атыб кете болур эди мени, джукъгъа санамай, алтынчы туугъанны учуз эте болур эди. Алай-былай. Эм гитче болсанг, иги. Аман сторонасы болду деб айтханымдасынг. Даже аман сторонада да иги сторона затлары барды ичинде. Ол эки мазаллы къарт акка сени тенглеринг болду. Къарт аммала да, къарт аккала да. Бек, бек аламат болгъанды. Немеди, меннге да, Асиятха да гитчелигингден бир хапар айт. Асиятха айтхан болурса хапар, бизни къараучуларыбыз бла мен а энтда эшитмегенбиз гитчелигингден хапарланы. Джашланы тюйгенинги да айт школда. Джашланы. Чырт киши эшменгден тартыргъа болмайды. Эшме болуб, узун чачлы ийиб да неме тюл эди. Киши джукъ этерге болмайды. В общем, артыкъ затны гитчелигимден да унамагъанма. Хар не орну бла болургъа керек эди. Потому что мен къартла бла ёсгенем да, нени къалай болургъа кереклисин биле эдим. Сени тенглеринг башхала эди. Хо, мени тенглерим башхала эдиле, сабийлеча тюрлю-мюрлю затчыкъланы унамай эдим мен. Биз ол уллу семья болгъаныбыз себебли, ишибиз да, хозяйствобуз да кёб болургъа керек бола эди. Ол беш огород, беш ийнек, андан беш бузоу, беш ат, тана, любой зат болуб болгъан эди. Сора алай болса, школгъа азыракъ барыргъа керек бола эди. Но аны ючюн къарамай, окъургъа да керек эди. Анабызгъа бары да орнунда этилиб турургъа керекди. Ол да этилирге керек. Бирин этдим деб, бири къалгъа боллукъ тюл эди кесиме. Анам алай строго неме дейди. Былай, аны этчи деб айтмайды. Былай къарады, уже сен аны айтханын этерге кетиб бараса, ангылай зат турмагъанлай, чабышыб алай бараса. Сора, неме, къарасам, бир кюн, экинчи кюн школдан къалыб, школгъа барсам, Галина Исаковна деб, аламат учительница, биринчи учительницам, алай, иги окъугъанланы, немеге, картларын стенкагъа такъгъанма деб турады. А сен нек келмей къалдынг, дейди. Да биз гардош салдыкъ да, не зат эсе да, ишледим да, къалдым да, кетдим, дейме да. Сора алай айтсам, келчи, сени энтда да алыб барайым деб. Ма бусагъатда киши аллай этерге боллукъ эди деб билмейме, аны къаллай бир адамлыгъы болургъа керекди. Мени ючюннге деб бир сабийни просто келмей къалгъаны ючюн алыб барыб, мени джангыдан картха тюшюрюб, джангыз кесими. Мени да ала бла бирге такъгъан эди. Мен анга настолько разыма, класс джыйылгъанда, 22 джылдан класс джыйылды да, джыйылгъанда торт этдирдим да, тортну юсюне да Галина Исхаковнаны да унутмайын джаздырыб, алай да этгенме, мен да не зат игилик этерге билмейин аны. Бир ол сагъатдан картчыгъымы излейме да, аны табалмай кюрешеме, может, бусагъатда тыяргъа аны. Ма былай Джангы джыл келе тебресе, бола болурдула не хар иги затда бу дунияда. Багъалы къараучула, багъалы Фатима, Асият. Мени да биринчи окъутхан учителим Галина Исхаковна болгъан. Керти? Керти. Ой, низкий поклон Галина Исхаковнагъа. Сени нек былай бек сюеме деб турама, Фатима. Экибиз да Галина Исхаковнаны къанатыны тюбюнден чыкъгъанбыз. Школгъа барыб башлагъан кюнледе не зат, смотр, не зат болса, Мариям Гачияева деб, джандан джаннга одноклассница дейсе деб кеси кюлген этеди. Одноклассница болуб, артдан туура эгечча, бюгюн да бир-бирибизни, эгечлерим бири болуб, бир-бирибизни алай тутабыз. «Къайдаса» деген джырымы джазгъан, дагъыда «Нек сюесе сен» деген джырымы джазгъан, талай джырларымы да джазгъанды, бир-бирибиз бла бюгюн да ма алай джашайбыз. Игичик, ариучукъ. Аны кёргюзме, ол бу заман арты чыкъсан. Мен да бир эшикге тюшгенме, терлеб баргъанма. Школда джырлаб турдум. Школ бошалгъанда училищеге кирдим. Анда да не зат смотр. Училищеде ол кимге окъуй эдинг, Фатима? Хар джол сайын сорайым деб унутуб турама. Училищеде кимге окъугъанса сен? Училище техник-технолог по швейному производству болгъанма. А, чепкенле да тиге билесе. Чепкенлени да тигиб, неме, керек болса, неме, практикам болмай сразу кетгенме да, окъуб бошагъаным бла сразу былагъа келиб къалгъанма. Алай бош кеси аллыма келиб къалмагъанма. Кеси къолу бла тилей келиб, ма былай мешнала джасалыб, киеулеб келиб, болгъан къурманлыкъда, болгъан къууанчда, Къарачайны болгъан адети да кереклисича этилиб, алай ариучукъ. Ненча кере келген элле тилей, энди былай алдамай, тюзюн айтсанг? Да бу аллай сёзле табыб, алай тилей келген эди. Адамны артыкъ къыйнагъандан не барды? Бир Аллаху Тагъала да джумушакълыкъны сюеди деб, анга дери да, неме, алай айтханыма да айыб этмегиз, джашла да таный эдик да бир-бирибизни. Хо деген эдик да, бир кюнню бирге оноу этген эдик да, ол заманнга. Аллах буюргъаныча болуп къалгъанды. Концертлеге, затха джюрюген заманда былай бир адам кюлюрча, неме этерча алай затынг болгъанмыды? Бизге алай бир сейир хапар айт. Бу джангы джылны аллында. Дочь дегенинги айтчы, анда, это твоя дочь или сноха деген. Ну, твоя. Неме, кесим джангыз джюрюмезге. Не ат концерт болса, не анабызны алып барама, не Казбек Джарлыны кесин алып барама, не аладан бош боллукъ тапмагъан кюн болса, сабийледен алып барама. Сора бир кере уа Черкесскеге ма как раз барабыз да, анда картха да тюшюп. Бу къызынгмыды, келинингмиди деп ызыбыздан сюрюп, ма ана, ой, бу келинимди, бери ийигиз бери деп къачып, алай да минген эдик. Ол болгъан сагъатда алай этгенле, сен чырт кесим джюрюйме, киши джукъ айтхан джокъ, алайда, ала да неме этип, эркелетип, ызымдан киминг болады, киминг болады деп, мамадан аллай случайыбыз да болгъан эди. Бир кере барабыз, Черкесскеге барабыз опять, ол кюн да мама тюшеди, экибиз да концертге тюшсек, алкъын джангы, ну, бир 10 джыл мындан алда бола болур ол. Сора Джангуразовду ведущий дейле да. Сора мен айтама, меннге неме, Фатима демейин, Фатима мама бир дерсиз деп алай айтсам. Вообще эшитмегенча этип турады былай. Фатима мама уа деп уа неге айтдырайым кесинге? Мен атымы алай айтсала джаратып айтайым. Фатима демейин, Фатима деселе джаратып кесими алай айтдырайым. А, Фатима деп айтсала. Хо, ударениясын салдырайым. Фатима, хе. А Джангуразовну уа джангы таныгъанбыз да, Фатима деп къояды дегенме да, анга айтдыр, таныта турама кесими. Мен да танымайма аны, ол да танымайды мени. Джангы тюбейбиз, 10 джыл мындан алда. Сора бир юч кере барып анга, и, ангылагъанмысыз, мен Фатимама дейме да. Ала уа кюлдюрюучюле болгъанларын да билмейме мен, немеле, ишлери да алай. Сора, хо, юмористле болуп. Сора чыгъып, мени заманым джетгенлей, бу сценагъа чыкъгъан Фатимала, бири Патиме дейди, бири Патимат дейди, бири Фатимама дейди. Ма бу эндиги чыгъарыкъ къыз къоймайды мени. Фатимама деп турады дейди да. О, Аллах деп, алай джунчуйма, кючден чыгъып, былай. Чыкъгъанмыды сахнагъа? Чыгъама, как раз Магочиева, Джанибекова Мариямны «Къайдаса» деген макъамы сёздю, аны джырын джырлайма. Сора былай джырлап бошагъанлайма, микрофонну алып, ол да джаратханмы этген эди макъамымы. Да бу керти да Фатимат да, деди да сау залгъа. Андан сора Нальчикге да чакъырылып башлап, андан ары бек неме этилиннген эди. Танышлыгъыбыз игиликге айланнган эди. Фатима, мени эсимдеди, бир джыл Учкекен телеканалны операторун да алып, Нальчикге баргъан эдик да бир концертге. Ол заманда эсимдеди, Тамбийланы Къаспотну да кёргенем ол заманда, сен да чыгъып бир ариу джырлагъан эдинг. Сора болгъан къарачай артистле анда, малкъар театрны эстрадасында дейме да, сахнасында джырлай элле да. Бир тап иги аламат концерт болмагъанмы эди, Фатима? Бир бек къууанып келген эдик, сиз ол кюн мени кючлю кёлтюрюп. Гедиланы Хусейни къызы Фатима Гитче Къарачай районну Терезе элинде туугъанды. Школда окъугъан заманындан да огъуна джырлап башлагъанды. Окъуу устасы кийим тигиучю болгъанлыгъына, джюреги бла сайлагъан иши джыр болуп турады бюгюннге дери. Алай а биз сейирсиннген, Фатима джашауунда джыргъа уллу орун айырмайды. Джырны биринчи оруннга салмайма мен. Нек? Аллах разы болсун меннге сюйюп тынгылагъанлагъа. Амин. Аланы сюймекликлериди мени бу полосада тутхан. Бек мийикде тургъаннга да санамайма кесими, эм залим джырлагъаннга да санамайма, совсем атылып къалгъаннга да санамайма. Эм аламаты арасыды дейле да, золотая серединка. Кесинги золотая серединкада тутуп тураса. Хо, алайгъа санайма, не бусагъат алай этип андан да ёрге барсам деп, чырт аны юсюнден былай ёрге чыгъып кетип, былай аны юсюнден джашнап къалыргъа, чырт анга немем джокъ, уруннган затым джокъду. Просто Аллах бергенди. Тикген усталыгъы бла къалып кетмей, Фатима юйде этилген джумушну барын толусу бла билип, бир затны эсинден тайдырмай, алай уста бардырады. Аны бла къалмай, торт этерге сюйюп, бу кёзюу заманлада тортла этип да сатып турады. Алай а юйде шхуурну тиширыу адам сюйсе, сюймесе да этеди да, бу джыр джырламагъан кёзюуюнде Не зат тукъум иш бла кюрешгенин билсегиз, багъалы къараучула. Энди ма биягъында айтханымча, бу коронавирус пандемия заманда хар джырчы, актёр кесине бир тюрлю тукъум бир иш табыб турады да. Сен табханмыса аллай иш? Джукъгъа окъугъанынг зат болгъанмыды? Къайдам, биреуленле окъугъан да этелле. Къалай, кеси стараться этиб, билмеген затын да билирге кюрешиб, былай настырно аламат адамла барла. Мен аллай бир аламат тюлме да, аны ючюн, вот, ол бергенни алама да, берилмесе, къалыб кетеме алай. Фатима, берилгеннге санагъанма да, муну былай массаж этиб, ары-бери да ангылагъан этейим. Тиширыула бла гитче сабийчиклеге этерге сайлагъанма да аны, только тиширыула и гитче балачыкълагъа. Энди, аны ючюн меннге да, бизни къараучуларыбызгъа да лагъымларыны юсюнден бир айтма, ол массаж дегенни. Не зат немелери, секретлери, орусча айтсакъ, секретлери барды ол массаж деген ишни? Мен, например, кесимде, ол устаз окъутуб кетгенден сора, ачхасын да тёлеб, иги багъа окъуб, кесим да алай айтханыма да айыб этмегиз, ну, алай окъуб бошаб, дипломун да алыб, тап красный дипломгъа дери. Красный, неме, кеси да къызыл, красный деген. Хо, къалай айтайым, адамгъа тийсе, ма талай адам келиб кетдиле да. Талай адам келиб кетдиле, менден къууаныб кетдик деб айтдыла. Мени кёлюмю алгъа айтыб кетгеннге санамайын, мен алагъа тилеген этдим. Неден иги болдугъуз мен этген затдан, деб. Башдан аякъ былай къолум тийсе, ангылагъан этдим. Ма былай ангылагъан этеме. Аны джангыз чувствовать этерге боллукъду. Джырны, машинаны джюрютсенг, бир, ну, чувствовать этерге керекди. Джырны, аны, только чувствительный затлалла, былай ангыларгъа керекди. Сезим, ма былай, сезим. Эт деб, ма былай этерге керекди деб, ол къолу бла кёргюзте тургъанлыкъгъа, тийиб, аны адамны чувствовать этиб, массажны адамгъа къалай этсе, аны бек ачытыб да къоймай, тийген атлы этиб, лишь бы ачха ючюн да этмей, керти кёлюнг бла адамны къууандырыб иерча. Фатима гитчелигинден бери Къуранны окъуб, билиб, бюгюн кюн сабийлерин Къураннга кеси окъутханы бла къалмай, юйюне Къурандан устазны чакъырыб окъутады. Сени бир тахсанг барды, сен аны бирден да аз айтаса. Сен гитчелигингден бери Къуран окъуйса. Аны юсюнден бир-эки сёз бир айт бизге. Ма энди тортну немелерин, ингредиентлерин сора башлагъанды. Аланы уа вообще нчелемейин салама деб айтыргъа десем, вообще башлагъанды. Аланы да чувствовать этиб къоямыса, ингредиентлерин? Былай, былай этиб бир атыб къояйым ол тузну, затны. Аллай. А Къуранны, махтау Аллахха, Къуранны уа 14 джылымда окъугъанма. Окъуб бошагъан этгенме ол заманда. Бошагъан этгенмисе? 15-де бошагъан болдум. Бир 3 джылны окъугъанма. Ильяс хаджи бюгюн да сауду, алхамдулиллях. 2000 адамны ичинде первый место алгъанса деб меннге Къуран подарить да этиб, неме, эшикден кирсем, ма былай: «Алтын Фати, сен алтын тюлсе, бриллиантса», — дейди да, окъуй тургъанланы былай этиб, къолу бла тыйыб, партада къартын, джашын да тыйыб. Алай бир иги окъуй эдинг Къуранны. Ну, ол алай айта эди. Кассеталагъа да тынгылайма мен да, андача къайсы мотивни ариугъа санасам, эрлай алыб, аныча окъуб тебирейме мен да, эрлай. Ол голосунг болгъан, неменг болгъан, болмагъан деб, аны ючюн, хо. Энди анга, андан неме кёрюб, мен да сабийлеге Резуанны, уллучукъну, медреседе окъутханбыз. 9 джыл болгъан дейиб, тоже 3 джылны, 11 джылгъа дери анда окъутханбыз. А эки гитчени, былайда, хоншубузну къызчыгъын, эгечим, дагъыда бир эгечими джашчыгъын, ма Мухаммад хаджиден тилеб, Динислам хаджи деб бир имам джашчыкъны чакъыртыб юйге, понедельник, среда, пятница ма юйде окъутабыз. Муну атын да айт. Эшитсе. Не затны айтмайсыз? Семенлени Динислам хаджи, тукъумну атын да. Семенлени Динислам хаджи. Хо, Мухаммад хаджиге тилеб, аны игилиги бла. Энди ма бусагъатда орус сёзле да къатышдыра-къатышдыра, кесибиз сюйгенча сёлешебиз. Болгъан къарачайлыла да алай сёлеше болурламы дейме. Арт заманлада. Неме, меннге, понедельник, среда, пятница Къуран окъутуучуну чакъырама дейсе да. Ол понедельник, среда, пятницаны меннге да, бизни къараучуларыбызгъа да къарачайча бир айт. О, Мариям, тутдум сени. Бюгюн, неме, къалай да болсун, неме, вопросчукъла соруб къояса сен. Хо, баш кюн, барас кюн. Вопросчукъла. Хо, барас кюн, среда. Байрым кюн. Байрым кюн, «Пятница». Фатиманы сахнагъа кийген чепкенлерини юсюнден а кёп таурух айланады. Биз бюгюн аны чепкенлерине барына къарап, къайда къайсысын тикдиргенини, къалай сайлагъаныны чепкенни тюрсюнюн, аны барысыны юсюнден соруладыкъ. Сен чепкенлеринги кимге тикдиресе, кимден аласа? Бизге бир хапар айт аны. Чепкенлени джугъун ачып киши сейирсиндираллыкъ тюлдю кишини. Алай ким да эталады деп, не къадар джабып, не къадар ариу затланы неме этерге сюеме. Хар бир чепкеними бирер тюрлю хапары бар, хар бир джырымы болгъанча. Так что бир чепкенни анам хаджиликден алып келген, бир чепкенни уста тигиучю эгечим барды, бир чепкенни тенг къызым саугъагъа бергенди, джырымы джаратып, бир чепкенни, неме, бир кечеге тигилгенди, бирин алай, ма алай, ма алай. Концертге барлыкъ болуп тигилген. Хо, мен бардым, рисовать этдим, къумачын алып бардым. Мен ма бу чепкен, именно ма бу чепкен алайды. Мен рисовать этеме чепкеними. Ма былай болса сюеме. Былай белим буулуп къалгъаным былай къуюлса джаратама, деп алай айтсам, ол деп джатып джукълап къалсам, ол эртденблагъа тигип аны тагъып турады меннге. Аллах келе тургъан джылны бир бизге тюл, къралгъа тынгы берсин. Тийреме, хоншума, джууукъгъа, тенгге, ата джанымда, къайын джанымда, тийремде, хоншумда ёлгенлени да, Аллах, ёлмезлик джокъбуз, айып этмегиз алай айтханыма, ёлгенлени къошханыма. Аллахны аллына баргъан кюнде иман бла барып, айтыр сёзюбюзню аузубузгъа салып барыр насып берсин. Амин Аллах. Амин Аллах. Джангы джыл огъурлу джыл болсун. Саулукъ берсин, кимге да насып берсин, кимни да кёлюнде иги муратына Аллах толу джетдирсин. Амин Аллах. Бу ауруу къайгъыны да алай дженгил тохтар хапары чыкъмайды. Коронавирус эсе да, не зат эсе да. Аллах мында кесинден, джазсымакълы бла къарап, уллу Аллах кесинден келсин бир болушлукъ. Кеси бир джукълатсын, я Аллах. Амин. Ма бу джангы джылны аллы бла тилейме, я Аллах, умут этеме кесингден бир къабыл этерсе деп. Бу ёсюп келген джаш тёлюге, я Аллахым, сен кесинг бир тынгылы джашау буюр. Терс акъылларынгы тюз джолгъа тюзет, иманнга, диннге къайтарсын Аллах кеси. Борлакъланы Фатиманы юйюне къонакъгъа келип турабыз бюгюн. Асият деп, Фатиманы джанындан татлы аначыгъы. Джангы джылыгъыз огъур бла келсин. Амин Аллах, амин Аллах. Кърал тынгылы, огъур бла келсин, я Аллах. Къууанч бла джетейик келир заманнга да. Аллах бу заманда да Аллахдан да умут бек джарыкъда тюбешейик. кере тирилирме, къарап сени бир кёрсем. Мен джюз къайтып ёлюрме, сюйюуню къоюп ёлмем. Минг кере тирилирме, къарап сени бир кёрсем. Сюймейин джашамагъыз, сюйюп сиз сокъуранмагъыз. Кюн тиймей ёлюп къалгъан кюнлеге ушамагъыз. О, сюйгеним, сюйгеним, кёзлерим сенден тоймай. Сюйюу отум кючлюдю, сени унутуп къоймай. Сюймейин джашамагъыз, сюйюп сиз сокъуранмагъыз. Кюн тиймей ёлюп къалгъан кюнлеге ушамагъыз. О, сюйгеним, сюйгеним, кёзлерим сенден тоймай. Сюйюу отум кючлюдю, сени унутуп къоймай. Сейир тюлмюдю сизни анагъызны анда да, мында да джырлатханлары? Техниканы кючюне бир къарачыгъыз. Ол техниканы кючю тюлдю, кесим келгенме. Ура!